Ana programang ini rated SPG. Sa panggulo man sana. Marhay na aldaw DJ Makisig. Ako po si Kulot. Apodon mo na sana po ako sa alias na Kulutot. Isa man na nagtawakan alias mong ini Kulot. Anyway, gusto ko lang pong iistorya sa endo ang nakakahibi na istorya tungkol sa sarong lolo na sobra ang pagkabuot. Kansud ma po yaon ako dyan sa palengke. Asin masakay na ako sa jeep. Nahiling ko ining si lolo. Pinapainot niyang magsakay sa jeep ang mga babae, mga gurang, mga aki, asin badus. Kapag mauran, pigpapayungan niya ang mga masakay sa jeep sa sobra niyang buot asin sobra niyang higos. Yan. Dawa mayong kapalit kan sa iyang marhay na gawi, ginigibo niya ang gabos para sa kapakanan kan iba. Pigtatabangan niya an may mga bitbit na sinaudan, pighahanap niya an may mga kagsadirikan mga nawawarang gamit arog kan cellphone, bag asin iba pa. Grabe an sa iyang kapagalan. Biyo nang nagtatabog-tabog ang ganot ni lolo. Ha? Asin grabe ang pagkahira ko sa iya tadawa gurang na si lolo, asin dawa bako man kagawad, udok sabot ang pagtabang. Makadamay pa sa mga kagawad. Mas lalo pa ako nga nahira ki lolo. Tadai pa nga ni ako nakakalaog, niluwasan ako. Ninpayong, tamauranon, mauranon. Pinayungan ako ni lolo, asin pinainot niya akong magsakay sa jeep. Yan. Saro na sana ang bakanting tukawan, dawa maoran, asin pano-pano na nin mga pasahero ang jeep, mas ininot niya pa na ang kapakanan ko. Sabi ko kay lolo, Lo, digdi ka na po magtukaw sa bakanting tukawan. Simbag niya sa kuya, dahil mo na ako nonoy pag-intindihon. Magtukaw ka na dyan, digdi na sana ako masabit sa istribo. Bigla akong na-realize sa diri ko na arog ka ining tawo ang dapat na ginigibo niya tong panalmingan sa buhay. Igwasyanin gininto ang puso. Lugod man na biyayaan siya kan kagurangnan nin halawig na buhay para dakol pa siyang matabangan. Pirang minuto ang makalipas mientras na nagbabiyahean sa muyang jeep. Biglang naglaog si lolo. Asin pig-isip ko baka piglipot na siya kan uran. Baka pala na, violet na ang ngiwi. Paglaog niya sa jeep, pighapot niya ako kung saan ako mababa. Sabi ko kay lolo, dyan man lang po ako lolo sa sunod na kanto. Bigla akong pighagada ni lolo ning sinsilyo. Sabi niya, Noy, Jis. Jis lang. Pighapot ko man si lolo, kung taano ta, Lo, ano po ta naghagad ka sa kuya ni Jis? Sabi ni lolo, No. Siyempre, ta iyan plete, alangan day ka magbiyahe. Konduktor ako ni day. At duman, DJ Makisig nagtatapos ang istorya ni lolo na ang paghuna ko, good Samarites. Yung pala, kung doktor. Pagiramdam ini po istorya sa nakat, hang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nanganghulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa na, dahil po sinasadya. Alright?